Rougay sosis dan la plas. Rougay sosis dan la plas ? Oui. Nou néna Marilyn, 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 nou pé pa zépis. Marilyn, Anna Potelivona. Hein ? Marilyn, Anna Potelivona. Dakor. Gard ali, fanm mayi. Fanm mayi ? Madam Mayi. Bon, bonsoir, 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 hein. Bonsoir, bonsoir. É la mèt la kuizine, hein, té inprovizé, hein. É apré, nou néna osi, alor, maman de Réanne, mé bon. Mé non, mé li néna in prénon kan mèm. Réanne, é koman i apèl ? Lisette. Lisette. Ouais, la fé, ouais, la Lisette, la. Apré, nou néna lo bèl-fi, bèl-fi Lisette, té bon. Oui, sé moin. Koman i apèl ? Chlorine. Chlorine. Alor, donk, du kou, Chlorine la mèt aou o tomat. Donk, é Marilyn la. Sé lo frèr de Réanne. Lo frèr de Réanne ? Li apèl Lionel. É Lionel, sété ou, lété... Kolonèl Réel. Sé Lionel ke la bransh lo fé. Lionel la, ke la, machin, la alim lo gaz é tou. Gard tout banna, voilà, ouais. Donk la, kan i fé bouyi in pé lo sosis, donk sé pou sa ke... Donk lé bon ? Lé bon, na asé zépis. Ouais, parske an fèt, fo dir ke lété in pé tèlman inprovizé ke nou lé pa sir ke nou na tout lo bann zépis k'i fo, hein. Eh, sa fé in ti bal de po pou Marilyn, Anna Potelivona. Lo ton. Oui, zordi vandredi, i manz pa la viann, donk i manz pa la viann. Ah, bah oui, bah oui. Voilà. Ah, nou koné pi lo zour isi, nou, sé pou sa. Apré, pétèt sa fé in ti brokal pomdetèr avèk dori. Ouais, parske moin, ma ankor dé troi pomdetèr laba. Koman sa ? Oui. Bien sûr. Bien sûr. Parske talèr la, in ti pé, na problèm avèk légim. Pa tout. Na pomdetèr avèk la fish, non ? Marilyn. Na pa, ouais, i fé... Marilyn i désid. Ah bon ? Si na lo grin, mé lo grin, apré, sé koi ? Apré, néna lo grin. Non, mé apré, èske si i mélanz lé dé ? Sinon, sa, sé manzab, non ? Ou pé manz san brokal pomdetèr, é lo grin dési, é rougay sosis. É banna lo ti kari de ton. Bah oui. Eh, kan i ariv dan lèstoma la, hein, de tout fason, tout lé mélanzé, hein. Voilà, i rant pa lo gou, hein. Donk, o ka ou si la pa asé, na in ti bwat tomat la. Sa fé in zanbrokal avèk sa. Ouais, zanbrokal, sé korèk ? Ah, ou fé ? Ah ouais. Ah ouais, non, bah, ou fé. Eh, Marilyn, Anna Potelivona, sa fé zanbrokal pwa. Ah ouais, ouais. Gard koi talèr, lo pap. Eh, lo pap. Gard koman i prépar lo pap. Li èm mèt banna su moin. In ti big up pou Marilyn Fontaine, la-o Saint-Bernard. In ti big up bann demoun i suiv Marilyn, Anna Potelivona, son mari, Silvio Mayi. In ti big up tout demoun i suiv Réanne. In ti big up tout demoun i èm amoin. É sak i èm pa moin la, pa bezoin de big up pou sak i suiv amoin. É in gro big up pou demoun i èm amoin. Ah oui, sirtou, hein, oubli pa, hein, maman, hein, regard bien Christelle, hein, suiv bien Christelle. Kanal Austral, lé ? Kanal Austral. Lé mazistral, lé... Mazistral. Demann Elisabeth, Elisabeth, Kanal Austral, lé ? Kanal Austral lé mazistral. Mazistral. Ah, bon. É lo bèl-fi, lo bèl-fi, lo bèl-fi. Eh, big up, tout sak i koné anou, i regard anou. Big up Kanal Austral. Alor, é lo shéri ? Alor. Toujours connecté sur Kanal Austral. Ah. Ou la vi ? Ah, ben, lé bon. Kanal Austral, toujours, koman ? Bon, mi lès travay in pé. Lès travay in pé, talèr na revni. Gard la, Eden, la, Eden. Alor, nou komans avèk lé pomdetèr. Donk, sa fé in zanbrokal pomdetèr. Non, la shanzé finalman. Oui, sa fé frit. Sa fé koi ? Sa fé frit pomdetèr. Sé frit é pomdetèr ? Ouais. Bon, ben. Sa fé frit pomdetèr é pi in zanbrokal, lo zanbrokal, sa, lo grin. Gard laba. Ousa sa avèk ton kouto konmsa la ? Eh, danzéré marsh èk kouto, hein ? Ah bon ? Eh, na in shanzman de program la, hein ? Ah ouais. I fé pi lo... Ouais. Ah, ou té koné avan moin, pa solman alor. Li la, li kash dé shoz. Bon, apré, sa va. Fo voir. Konmsa, apré, lé sir, sak i manz pa la viann, la kan mèm son frit de son koté. É sak i manz la viann, i manz lo sosis. Voilà. É la, lo sosis lé antrin bouyi. Fo touzour fé bouyi lo sosis, hein. Sosis por, déza, i fo fé bouyi ali, lé sir. Sosis poulé osi ou pa ? Sosis poulé fé bouyi ? Oui, in ti pé. In ti pé ? Oui. Ah, mi fé pa, moin. Non. Dépan si sa lé osi, sé pa, ouais. Mi sé pa, moin, mi fé pa. Apré, bon, mi pran touzour shé Alagama laba, donk du kou, mi koné ke sosis lé bon. Bon, pétèt fo anlèv dé trik ki fé bouyi ali, hein, mé moin, ma touzour bien manzé konmsa. Si, poulé la pa bezoin bonpé, vréman, hein. Parske déza, li lé in pé fad. Oui, li lé pa tro gra, déza, donk, ouais. Donk la, ou fé bouyi ali. Konbien de foi ? Inn foi ? Dé foi. Dé foi. Donk apré, nou va oir koman. Sa, sé sosis fimé osi, hein. Donk, nou va tèsté. An plis, avèk lo ti zanbroka, sa i pas bien, la. Nou va bien manzé, mèm inprovizé. Eh oui, sé touzour konmsa ki pas myé, hein. Oui, sé la ke sé bon, sé la ke sé bon. Ah, oui. An plis, nou na in bon ti lékip té la, hein. Voilà. Donk, zot tout lé solidèr ant zot, hein, lé bon, hein. Ah oui, super. Bin oui, ouais, shakinn, gard, shakinn i donn la min tout. Ankor in bon boug la, trouv pir. Bin, i manz. Bin, zistoman, sa, sé par kont, mi partaz pa sosis èk zot, mi démèrd azot. Non, sa kui. Atann, pardon. Gingn pa. Parske madam pa la. Ok, mèrsi. É nou konbien morso i fé ? Pèrsone i aplodi pa, hein. Ankor sink. Ankor sink ? Non, mé konbien morso nou néna ? Di lo mikro, di lo mikro. In sèl ? Ok. Tu fais pas désolé ? Désolé. Milian, oui, zot i aplodi pa, donk. Bin, mi aplodi, mé solman demoun i aplodi pa. Koman mi fé apré, moin, tousèl i aplodi, donk. Ah, mi ranplas tousa demoun la. Ouais, non, ou sra parèy ke lo ti sinz avèk dé machin la, li fé gling, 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 konmsa. Ah bon. Sa bèk lot la ? Alé, voilà, alé, rodé, alé, rodé. Nou romèt lo morso la, nou dans in ti kou ansanm. In ti tan. Sé bon ? Nou dans bien, hein ? É lé bon, é li film anou, lé bon, li film, lé bon. Bin, lé bon. Alor, sa, sé Kafrine, la Possession. Lo por, sé lo por, la, lo por, sa mèm, mèm. Ah, ah. Olivier, koman i apèl lo mèr lo por la ? Olivier Waro. Kan sé Waro la donn sa kontra, ouais, atansion, ouais. Demann, demann bien, demann bien. É mésyé Olivier Waro, lo mèr, mésyé lo mèr, mésyé lo mèr Olivier Waro du Port. Si vous voyez la belle demoiselle qui vient, avance ici là. Elle s'appelle, elle s'appelle Réanne. Si elle vient te voir, é mi di vous voir, parske bon, vous voir, ouais. Vous, mé vous voir, mésyé lo mèr du Port, sa mèm, mèm. Si Réanne vient vous voir, vous leur donnez des contrats sur les podiums. Oui. Là où il y a de l'ambiance, vous mettez son nom dedans. Vous aussi, les gens qui signent les papiers, arrêtez de signer que pour vos amis. Il faut mettre Réanne dedans. Sinon, sa, ma toto sou zot nénèn. É vo myé ou koz kréol la, parske out fransé lé in pé makot solman. Non, é bin, la, i yèm pa tro koman sa. Ou la pa vi koman mésyé Bédié la rant isi, mésyé Zalé ? Ah oui, sa osi, hein. Bon, apré, sa, sé in long istoir, hein. Donk voilà, apré, bin, i fé rien, nou yèm, nou. Ah oui. Ke Dieu. Nou yèm lanbians. Nou yèm koméraz, sé sa. Ouais. É, ou koné tout kréol i yèm koméraz, la di la fé, hein. É dézièm morso. Dézièm morso. Ah, tousèl alor ? Ouais, ok. Sé bon, nou va alor. Pa mikro, té la. Film la. Kuizine, kuizine, té ba, té, mé banna, oui, banna i koup mon tèt, fé kari avèk, koi. Banna koup sa pou manzé, la, la pois é tomat. Si la pois é tomat la, té, pa ki na dé tomat. Arèt, ah, oh. Sé ninport koi, la, di pa. É, la, karèm, bon. mé an fèt, non. Non, mé apré, sé lo piman dedan, konmsa, mi lav é mi kraz lay avèk zinzanm pou sos krevèt, finalman. Ouais, èl la shanzé, ouais. La shanzé ankor, nou shanz ankor. Ouais, nou shanz tro d'avi, an fèt, hein. Parske non, bin, papa la u pitié de zot, la di konmsa, lo ti boit, lo ton, la, koman sa fé ? Voilà. Donk, li té admèt pa konm sa manz sos lo ton, donk la parti, la fouyé, la fouyé. La trouvé. Lavé soi in ti pèsh kaval osi, sinon sa, hein, o shoi. Non, èl la di non, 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 mé li la parti rodé, li la trouv dé sashé krevèt. Krevèt, ouais. Du kou, nou la parti. Nora asé kan mèm. Nora asé, larzeman. La pa bezoin koup in ti morso kraz, alé, sa. Donk, du kou, ant sa é sa, lo shoi lé vit fé, hein. Lé sir ke nora asé pou tout lo moun, hein, kan mèm, hein. Voilà. Bon, mi sa kraz sa dan in ti koin la. Konmsa, i fé pa dézord. Konmsa, i fé pa dézord. Ouais, inkièt pa. Donk la, sé koi ? Lay, zinzanm. In ti pé de sèl. Sèl. Ki vol pa. Voilà. É moin, sou karo, moin, la. Oui, bon, de tout fason, lo karo, sé ke... Enfin, pa rien. Li la fini in ti pé andikapé osi, donk du kou, sé pa tro grav, hein. Sé sa. Nou va romèt in ti pé o gou du jour, hein. Alé, la, la, li la vol lo shomin. La volé ? Ouais. Hop, ah oui, pa tro bon, alor. Fo dir osi ke la fine ariv in ti pé tar, hein. Sé sa. Oui. Ah, nou fé avèk lé moiyin du bor, lé bien sa. Oui. Linprovizasion lé touzour gayar, marmay, hein. É oui, é an plis la, zordi, lékip, mé ke zot lé pa abitié a kuiziné avèk. Sé sa. É sé sa osi lé bien. É shakinn i aport son ti toush pèrsonèl. Ouais. É sé sa lé super. Ouais, i shanz in ti pé, hein. Voilà. É konmsa, zot i gingn gouté osi, an fèt, sak zot i fé ant zot. Sé sa. É voir, donk la, néna lé jan de Tampon, lé la, néna lé jan de, ba, nou, Saint-Généraud, le Port, é isi mèm, hein, Saint-André. Saint-André oubien Sainte-Suzanne isi. Sainte-Suzanne, voilà. Bon, moin, Saint-André, mé banna, anfin, isi, sé Sainte-Suzanne. Voilà. Donk voilà, lé kat koin lé réini la, hein. Prèsk, ouais. Lé kat koin. É konmsa, i voi vréman, bin, sé koi la kuizine rényonèz. Voilà. Parske néna dé diférans de partou, hein. Sé sa. Donk, zis lé jan du Nor ki sa, ah, bin si, Milien. La, Milien lé la. Milien, lé jan du Nor, Saint-Denis reprézant osi. Saint-Denis, voilà. Ouais, oui, ma bien di, la, lé kat koin lé la. Kat koin de lil lé la. Ah non, mé li lé tèlman okipé antrin de fé blabla laba, machin, tousa. La. La, lé bon. Bien krazé. Mi èm pa kan morso lé machin, kan zinzanm lé pa bien krazé, ah oui, ki pas dedan, la, non. On san rien. Sé sa. Zinzanm lé spésial kan mèm, hein. Sé sa. I fo soi ou i èm ali bien, vréman, mé sinon sa, voilà. Konpliké. De fé lé... Non, non, i étinn pa, mé sa mèt, mé sa fé touzour mon sos krevèt. Sa fé touzour lo mèm. Sa, ou donn in ti marmit laba. Alor la, néna in bon marmit, lé dan lo fon laba, la, par la. Fo zis ouvèr la kouvèrtir, hein, parske... Bon, néna marmit kouvèrtir. Parske défoi, néna dé marmit, na pa de kouvèrtir. Donk sé koi ? Sé kouvèrtir konmsa. Koi, ariv ? Banna la voulu protèz aou, sé ou la marsh, lété. La pov. Ah, pa grav. Pa mal azot, sa. Bin, abitié. Li pa mèt dan la promièr. Non, pa ditou. La, ou la fine fé bouyi lo sosis. Oui. Ou la fé bouyi konbien de foi ? Ma fé bouyi dé foi. Dé foi. É donk la, apré, ou koup ali ti bout, ti bout, épi konmsa, ou mèt dan lo marmit apré. Voilà. Ankor sho kan mèm, hein ? Néna téknik pou koup ali ou pa sa ? Ah non. Non. Normalman, néna in pé i koup an pié, néna in pé i koup pli gro, in pé pli fin. Ouais. Fo koup pa tro fin non pli, parske de fason ke ou pran pa tro an kantité. Si ou koup ali asé gro, donk konmsa tout lo moun i gingn pran inn ou dé morso. Voilà. É apré, ou na touzour du gaspiyaz, mé bon. Vo myé ke ou koné ke lé kan mèm bien, é apré, bin, ou gaspiy pa. Bien sir, bin. Apré, kan défoi lé koupé in pé pli pti la, lé zépis i rant bien osi. Oui. Oh, sho, hein ? Sho, sho, sho. Fo voir. La min fini dir. Fo voir, hein, sa i di ankor dolo fré, lé bon. Hein ? Non, fo voir, hein, sa i di ankor dolo fré la. Ouais, fourshèt sinon, hein ? On déglas, sa i lé. Bon, mi lès aou koup sa trankilman. Oui. Bien, bien, alé, hein. Ok. On baisse un peu ? Voilà. La, la, sé mèt zoignon dedan, hein. Ah, ou fé mèt lo bann zoignon, tout bann zépis avan, é apré mèt lo krevèt an dernié. Mé sé la teknik, hein. Donc, le petit mélange de l'ail, gingembre, gros sel. Ou mèt poiv ? Ah, mé nou la pa di, tèlman lo fé lé for. Voilà, lo fé la, lé trèt, hein, donc, ou la mèt poiv dedan ou pa ? Ah, poukoi ? Non, ma pa mèt poiv. Ou mèt apré ? Ma mèt sa déza dedan. Voilà. Sa va pran la tèt. Ah, et là, les influenceurs qui est là, donc du coup, Crevette. Crevette. Camarón. Puis en live, là, tranquille, là, li son meilleur, li, bon, tranquille. En attendant, on continue la cuisine, hein, donc un petit peu de tomate, hein. Sa ma di fé vit, ma di vit mon zépis. Parske Ah, parske lo problèm, sé ke la, ou pé pa lès frit lo krevèt tro, la, parske sinon sa frit. Voilà, ma di mèt tout suit mon tomat, konmsa i fé in pé dolo, parske mon zoignon té pli brilé. Ouais. É lo fé lé tro for. Moi, je fais un petit peu de tomate en boîte. Bon, dézolé, hein, mé sa fé, sé vré ke bann lo vidéo, lo 4G, la parti, la fé in vakans. Voilà. Sé koi i kui pou nou aswar la ? Sos krevèt, finalman. Ok, mé i manz pa krevèt. Koman i fé la ? Néna do ri, lo grin. Mé sa lé bon. La rougay sosis. Mé sa lé tanpèt. Voilà. Ah, bah voilà. Sa lé tanpèt. Alors, safran. Donc, le safran. Regard si bien safran, sé pa masalé, atann, li tronp in kou. Non, safran mèm. Par la koulèr, ma konpri, fo ma mèt mon kiyèr. Allez, dosage à l'œil. Ah oui, voilà. Sa i donn in zoli koulèr. É sé koi lo manièr bann kréol i èm tap dési ? Sa sé pou antann lo tchit-tchit la. Konmsa i di, voilà, lèv sa, manzé i ariv. Voilà, pou antann azot konmkoi manzé lé an plin kuison, manzé i ariv. Parske a shak foi, mi voi ke a shak foi ke néna in pla kréol, i antann touzour lo kuiyèr su lo marmit, hein. É i konpran pa poukoi. Mi sa rod lo tin. Lo tin, la pa pèrd, lé kèlkepar. Bon, bin, alé rodé, ma atann aou. Trouvé ? Ma trouvé, ma trouv do sèl fin osi. I fo mèt lo sèl ? Koi, gro sèl ? Gro sèl, gro sèl, mi gingn pa lo sèl. Néna osi lo sèl fin kèlkepar, mé... Ah, ou doz alor ? Donk, Milien i doz pou moin gro sèl. É si lé tro salé, sé son fot. É ou koné, ma mèt, ma kraz avèk, ma kraz lay avèk gro sèl. Non, mé mi di touzour, parske défoi, apré... Au pire, on va rajouter des pommes de terre dedans. Konmsa, i anlèv lo gou de sèl. Ah, mi lès ali in ti pé bien prann, apré mi mèt in ti pé dolo pou fé... Oui, lé gran plis. Ouais, sé vré, vréman, sa la kaz. Ah, bah, donk, du kou, ou koné ke li gingn bien fé manzé, alor. Ah, sé pa moin. Li fé kui manzé pou demoun, pou la kantine lékol. Kan bann kantinié i vien pa travay, sé li i fé kui manzé, voilà. Bin, koné koi, la proshèn foi ke la kantine fé la grèv, hein, nou va fé. Voilà, ou la vi, hein ? Oui. La koulèr i shanj in ti pé. Ah oui, i shanj vit, hein. Voilà. Ah, sé sèl. Bien. Fo salé. Fo rajout dolo apré. Rajout dolo. Bon, falé dolo. Salé mèm. In ti pé. In ti pé de sèl. Lé bon ? Ankor bon ? Ankor bon, ankor bon, ankor in ti pé. Ou lès alé in ti pé ? Ben, in ti pé pli machin. La tomat la, fo pa bien. I fo ke lo tomat lé bien kui osi dedan. Lé bien kui, pi mi èm la. Bon, kan la sos lé in ti pé épé la, la, mi èm pa kan ou fé kui in afèr, pi la sos lé klèr, oubien... Dan lo. Ouais, dan lo. La pa lo gou. Non, la pa lo gou. Ouais. Moin, mi èm bien. La, néna in zoli ti koulèr. Sa, mi lès sa. In ti pé, pi apré, i koup lo sosis, i frit ali bien. Alor, sosis fimé, hein. Ah oui. Ben, moun La Rényon, i apèl sa rougay sosis la. Mi sé pa, hein. Ben, mi pé dir ke la pa forséman lé mèm gou, hein. Apré, shakinn i fé son manièr. Ouais, shakinn son manièr. Mé néna lé rougay sosis ke mi konpran pa. Ke mi èm pa. Mé mi atann, mi gout de plis an plis parske sa, sé konm si sé moin in pla tipik. Donk forséman, néna in moun ki va fé in bon rougay sosis ke mi lé sirman émé. Ah bon ? Donk si ou la fé lo bon rougay sosis sa, tout lé zan sa fé sa la. Bien fé. Ah oui. Apré, i fo avoir lo bon sosis osi, hein, parske sé pa tout sharkitri, pa tout, Ah oui, non, sa osi, hein. Lo sosis, ah oui, i shanj bonpé osi, hein. Sharkitri, ouais, i dépan bonpé, ouais, de sa osi, hein. Donk, si lo sosis lé pa bon, ben, ah oui, ben oui. Mèm lo sos lé bon, voilà, lo rougay sosis sra pa bon non pli. Ah ouais. Donk la, fé kui ali trankilman. Ah oui. I déranz pa tro. Ou la koup ali pa tro pti, pa tro gro, zis dégré. Konmsa, shakinn néna in bout. Oui. Konmsa, i batay pa. Pa de gaspiyaz, sirtou la fine di. Épi, ben, o pir, mi kroi ke sa, non, mé si mi gingn in barkèt, moin, domin, mi pran, hein. Mi kroi ke ou va gagné. Sé pa li pa de mèt koup pti, pétèt, non ? Non, sa va, sa va. Parske an fèt, si ou fé tro pti osi, défoi, la, ben, demoun la labitid de pran in ti pé plis. Tandi ke la, alé, sa va, li lé moiyin. Ah, oui, on va prendre deux, trois morceaux. Voilà. Bon, nou lé avèk in bon lékip, lé bon, inkièt pa. Donk, di pa de gaspiyaz, hein. Ouais. Ouais. Mé an fèt, la, demoun la di sa, mé sovaz, mé non, mi répèt amoin, mi répèt amoin, parske la, fine ariv dé zour ke nou fé kui manzé isi, é nou gingn pa manzé. Ah bon ? Parske demoun i fé gaspiyaz. Ah. I ariv avèk son zasièt, i fo atrapé pou alé zété. É néna ankor in sosis antié dedan. Alor ke moun pa gingn manzé. Voilà. Donk sé pou sa, défoi, mi di, mi préfèr répèt amoin kan mèm. Ah oui, i doi avoir de tout isi, zot, hein ? Ah oui, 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 oui. Sé sa, mi di, bon, sé pa tro la méshant, sé pa grav, mé bon, sé pa grav, hein. Ok, ouais. Fo de tout pou fé in moun, hein ? Oui. Ah, sosis i frit trankilman, la, lé bon. Ah oui. La, néna in ti zafèr k'ou la préparé, la. Kosa ou la préparé, la ? Son bokal. Son bokal ? Ben, donk lo grin lété déza fé. Ouais. Donk ou mèt ali dan lo ri k'ou la fine lavé. Dan lo ri, ouais. Ou la lav lo ri avan. Ma fine lav lo ri. É la, ou mèt lo grin dirèkteman dedan. Voilà. Avèk tout son bann zafèr vèr, son bann machin, voilà, tout sa, la. Son zépis, tout lé fine kui. Ouais. Apré, ou sa mélanzé ? Ou sa mélanz ali. La osi, alé, hein. Voilà. Fé in ti pé pou rigan, pou, i mank pa de bokal. Ouais, pa grav, non, mé sé bien. Ben. Ah, ay, ay. Kisa i èm pa son bokal isi, la, la. Ah. Atann, sa, sa Rényon, sa, hein ? Ah. Koman lo rougay sosis, moin ? Ah, sa, oui. Ah. Sé parèy, mon garson, mon garson, sé parèy. I èm pa son bokal ? Tout sak i di lo grin, i èm pa lo grin. Ben, moin osi, mé mi èm pa tro lo grin. Mé zanbrokal an li mèm, mi manz bien. Apré, lo grin, i dépan, hein. Lanti, poi, sa va. La, ma fine gout osi, ben, avèk Soleil Réunion. Sa, sé lé grin de Soleil Réunion. Donk, lé grin, néna lé ti zariko noir. Lé trè bon. Ouais. Lé trè bon. É, mé si de moin mèm alé ashté, mi ashtera pa. Mé la, ben, du kou, lété la, donk nou la tésté é lé super bon. É voilà. La, sé tout. Rajout in ti pé dolo. Voilà. É konmsa, lo ri i kui bien. Voilà. Mi pans konmkoi lo sèl lété aproprié pou, hein. Voilà. É la, ou mèt ali dan la marmit. É la, sa la va, sa i kui ali. É apré, ou mèt dirèk dan... Ou mèt ali pou kui. Ah, ou di cooker ? Koman ? Ou apèl koi, la marmit, koman ou apèl ? Cooker ? Marmit kouran. Marmit kouran. Marmit kouran. Non, mi apèl sa marmit de ri, mé apré. Marmit kouran. Parske la, nou, nou apèl sa dé rice cooker. Ah, dakor. Non, nou, sé marmit kouran. Voilà. Ouais, parske, bin, déza, i fo konèt doz dolo. Sé sa. Pou la marmit kouran. I fo gingn doz dolo pou la marmit de ri sur le feu. Voilà. É sé la, bin, nou lé... Voilà, bien étuyé. Voilà. Donk, voilà. É nou sa mèt ali a kuir. É talèr, nou va voir le rézilta, alor. Lé bon, lé bon, lé bon. Alé, hop. La, la koulèr lé zoli, la. Ouais. Pa ti kras bra, sa, hein ? Bin, sa va. Sa va, sa va. Lé abitié. Bin oui. La, on rajoute les oignons. Bon, on n'a pas besoin de rappeler le rougail saucisse, comment il fait, mais au cas où, si quelqu'un la passe par là et qu'il n'a pas vu les autres recettes, peut-être que la vôtre lé différent aussi, je connais pas, hein. Moin, mi mèt pa tro zoignon, moin. Pas trop d'oignons ? Non. Et là, on touille. De façon que les oignons, ils restent un peu dans l'huile, là. Ouais. Parce que li kui un peu aussi, hein. Là, ça lui donne un petit peu, non ? En fait, c'est ça, lé konpliké, hein. Moin, mi gingn pa fé dé gros marmit konmsa parske ou tenir in koté, ou lé bézé avèk le kuiyèr lot koté. Sé sa. Non, mé la, sé le marmit ki glis, an fèt. Kadans. Ouais. Le marmit i kour. Mé sinon, sa i kour pa. Non, kan ou fine abitié, lé bon, mé... Voilà. Ah, moin, mi la pa fé an kantité. La, ou koné ke lé bon, lé zoignon lé bien éparpiyé in ti pé partou. Ou lès ali koi ? Rougir in ti pé. Rougir in pé. Bin, fo pa k'li lé blan. Ouais. Sé ma manièr, moin, hein. Apré, i fo pa k'li lé blan parske sinon sa, li... Voilà, li krok ladan, la, non, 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 non. Bon, sa ti èm zoignon, oui, mé i fo pa k'li lé blan non pli, hein, donk. Lé tomat. Ah, sé tomat, mé ou rajout lé tomat an boit, la. Ah, mé apré, le mèm kuiyèr, de tout fason, la, sé déza fé. Sa, sé pou ou mèm, sa, de tout fason. Tomat an boit, lavantaz, sé ke pa bezoin rajout tro dolo osi. Bin oui. Sé pou èt trankil. Pa bezoin lès ali tro. Avèk le tomat, la, li fé sa, hein. Avèk le tomat, sé bon ? La, asé ? On va pas mettre trop d'eau, papa, hein. La pa asé ? Hein ? Rajout ankor in ti pé. Sé in gro problèm, sa, le dozaz. Ah oui, tomat an boit, i fo bien dozé, hein. Parske sinon, sa i vien dou. Ouais, na pa le mèm gou ke lé tomat fré. Ouais. É apré, bin, i fo pa lès tro kui osi, parske sinon sa, bin, li sra kramé, koi. Sa bril ali, donk. La, sa va, le fé lé kan mèm dou, trankil. Donk la, lès ali repozé trankil. La, ou lès ali kui. Lès le tomat rann son ji, koman i di sa ? Sé bon. Konmsa, li kui in ti pé le sosis osi, tu vois ? Ouais. Parske mèm si le sosis lé déza kui, lé déza, voilà, pa, lé manzab. Ke la sos i rant dedan. Ouais. I fo k'li néna in gou an plis. Voilà. Donk la, ouais, sé bès in ti pé plis le fé. É voilà. La, mi fé in ti pé san piman, apré mi anlèv in ti pé. Ouais, in ti pé san piman, pa piman. Apré, mi rajout in ti pé. On rajout le piment en dernier, hein. Ok, lé bon. In kari avèk amour. Ah oui. Hein. Manzé fé kui avèk amour, sa, fé kui avèk amour. Hein. Ou mèt tomat an boit oubien tomat, mélanz lé dé. Hein, dakor. Parske talèr, an vi de loin, an pasan vit, mi domann aou konmsa, èske ou la fé in sivé sosis, hein, Marine ? Ah bah oui, tout à l'heure, vous avez même été discuter. Hein, la mèt safran dedan ou pa ? Èl la pa mèt. Ou va pa mèt safran parske tomat avèk, konm ki diré, tomat i pran bien la koulèr, hein. Tomat i pran la koulèr, hein. Tomat i pran la koulèr, hein. Voilà, voilà, voilà. Ah, bèl, bon, in zoli koulèr. Ah oui. Ouais, ouais. Exactement. É la ou sa fé dé frit avèk out karay, la. Voilà, avèk mon karay, ma trouv in karay. Donk la, mi sa fé dé frit avèk, ba, apré, nou na, finalman, nou la fé in sos krevèt. Mé lé frit, i manz avèk do ri, sa ? Nou la fé in zanbrokal, nou na do ri blan osi, hein. Ah, sa fé zanbrokal, la ? Nou la fini fé zanbrokal, tousa la. Ah, bin, bon, alor, bin, Christelle té la, moin mèt lot koté, mé donk, voilà. Oui, voilà, Christelle la film anou la-dsi. Donk, lo zanbrokal la an kuison. Ou la mèt in ti pé pomdetèr dan zanbrokal ? Non, nou la fé zanbrokal poi. Poi, ah, dakor. Voilà, zanbrokal poi. Sé pou sa, apré, nou la di, bon, bin, pomdetèr, nou va fé an fritir, tousa la. Mé bon, bin, ok, alor. Avèk in ti sos krevèt, konm ki diré. In ti sos krevèt, lé fini osi. É tousa sra la bone frankèt, konm ki diré. Exactement. Chez Jean-Claude. Exactement. Chez Kanal Austral. Sur Kanal Austral. Voilà, chez Kanal Austral plutôt que chez moi. Bon, bin, ou la fini alor, ou anlèv, alé alor. Oui. Lé bon, hein ? Alor, Silvio, hein, lé bon kan néna madam konmsa i kuizine dèrièr, hein ? Bin oui, ah oui, ali, té, la kuizine, lé bon pou sa, Jean-Claude. Ah oui, sé pou sa mi grosi, mi pran lo poi. Ah, ou grosi pa ditou. Bin. Hein ? I fé dé bone kuizine la mézon, li manz bien, koné, mé gran manzèr. Ouais, gran manzèr. Ah, moin, gran manzèr, Jean-Claude. Ah, bin, moin la, ah oui. Mé kisa i èm pa manzé ? Hein ? Oui, na moun i manz in ti pé, mé na rienk Milien i manz in ti pé. Milien, Milien, apré moin, in ti pé, Milien. Milien i manz in ti pé, mé pa bonpé. Moi, je suis pas un grand mangeur, mais j'aime manger. Je croque la vie. Ah ouais. Et la vie me croque aussi. Ah bon ? Eh oui, c'est pas le croque-mort qui croque le mort. Bon, bon, bon. Eh, ou a Kanal Austral la, isi na tout. Na Silvio Maï la, avèk sa ma tann fé Silvio Maï, zoom ali, ouais. La, dépi, gard so, la. Mé ouais, mé zot i dans. Ali, bin alor, lo gars ki kui la, isi Kanal Austral la, nou démèrd. Hein. Et on s'ennuie pas. Lé bon, ok. On est heureux de faire ce qu'on aime, qu'on fait. Richard, il nous reste encore l'interview de faire de Silvio Maï, hein. Voilà, hein, après on est bon, hein. Bien sûr. Parce qu'on en a fait bon. Jean-Claude, ma touzour di, sé Jean-Claude, konm i ariv sé Jean-Claude. Hein. Kan la di amoin, vien, té, moin té kontan, Jean-Claude. Hein. Eh, dépi gran matin, mi di, mon bann shèf, koman, eh, mi sort bonèr zordi, hein. Hein. Zordi, mi sava fé in émision sur Kanal Austral, sé Jean-Claude Coindin. Ah bon ? Banna di, alé osi, alé. Lé bon, alor, ok. Ok, ok, ok. Ben bon, ouais, il y a Marine qui va faire les sautés de pommes de terre. Voilà, hein. On va dire ça comme ça, un sauté de pommes de terre. Fé sa, t'as mis dans l'huile, hein. Un petit peu de sel dedans en même temps, puis on met le sel après. Ah, mèt lo sèl apré. Bon, donc on fait comme les frites. Comme les frites. Comme les frites, alors. Voilà. Lé bon, comme les Belges. Voilà. Ou la vi, hein, mon teknik, hein, mi lé oblizé fé konm demoun lontan, hein. Ben, mi voi, mé... Mé sa, mon rob tro gran, ouais, mon rob tro gran. Ben, ousa k'la lidé mèt in gran rob ? Ben, sé sa. Ah, ou la gingn in tablié, ou ? Sa fé konbien, tablié ? Ou la gingn in tablié, ou ? Ma ramas mon rob konm demoun lontan, la. Ben, atann, shant lot koté, mi sa voir in ti kou, bon. Voilà. Sé vré ke li lé loin laba. Apré sé ou ke li vé dan son bra. Sofé, momon. Trinka, pa la pèn dézéspéré. Li koné ke son koté son la, la pou koulé. Oh la pou koulé, oh la pou koulé, son larm la pou koulé. Trinka, oh rien pou toué, oh rien pou toué, son larm la pou koulé. Oh la pou koulé, oh la pou koulé, son larm la pou koulé. Trinka, oh rien pou toué, oh rien pou toué. Bon, mi sa voir la kuizine, moin. Lé bon, alé, nou manz dan in instan, hein. Lé bon ? Mé antann, i manz krevèt ou krevèt ? Krevèt, sé sak i manz pa la viann. Eh, moin, pa krevèt, ma gout rougay sosis, moin. Bon, rougay, anfin, lé bon, lé bon. Hein, lé bon, hein. La di mèrsi, momon, apré, hein, parske sé bien fé rougay sosis. Lé bon, ok, Réal. Bon, on va manger alors. Hein ? Allez, regardez, on est chez Kanal Austral ce soir, bien sûr. Ouais. Sa bien manzé. Bon, vini, vini manzé. Li koz morisien, li, hein ? Eh, li koz morisien, li, ti, ti, eh, ki ou la aprann, di koi, ki ou la aprann dovan kaméra, la ? Eh, eh, gogot la, la. Ah. Gogot ? Da gogot. Eh, gogot ? Da gogot. Ah, ah bon, alor. Veuillez l'excuser de son langage. Ah bon ? Pa moin la aprann ali sa, hein. Dakor, dakor, dakor. Mèrsi, Marilyn. Hein, sa, sé lo ri jaune. Lo ri jaune, lo zanbrokal. Ouais. Avèk, ben la, nou pran in ti pé de, in ti pé de frit dedan. Hein, na in ti pé de krevèt isi. Krevèt isi. Hein, mé lo top dé top, sé lo rougay. Marianne, ou manz, hein ? Mi voi, lé zoli, mi voi sa, mi voi sa. Atansion la lign, hein ? Non, pa grav. Pa grav, alor ? On va voir après. Ah ouais, apré. Ou na rézon, ou na rézon, ou na rézon, ou na rézon, hein. Ah, sé bon, alor. Ouh la la. An ri blan, alor. Pli zoli ke moin. Ah ouais, non, sé pa sa. Hein ? Regard, lé osi bo ke ou. Voilà, hein, ou di sa konmsa. Lé bon, n'est-ce pas, madame ? Hein ? Voilà, voilà, hein, ben voilà, hein. Mèrsi bien pou la kuizine, hein. Ah, de rien, hein, pou lo ti rougay, hein. Plézir, oui. Hein, madame, maman Réanne. Oui. Ben non, mé mi di sa parske mi koné pa out prénon, pa dir amoin. Lisette. Lisette, voilà. Tout le monde connaît moi sur Facebook. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Oui, très actif sur Facebook. Oui, voilà. Ah, ok, alor, lé bon. Bon, koi, bon apéti tout le monde. Mèrsi, mèrsi. Lé bon, bon apéti tout le monde. Manz tout. Alé, sa va, nou, hein ? Hein, kosa nou na la min la ? Des essuie-tout. Des essuie-tout ? Mé bon, bon, mé sa va, alor ? Sa, nou, sa va. Eh, konm nou di abitièlman. Atann, atann, non, mé la, i fo oranz parske sinon, nou na pi lo droi. Et puis, ben, nous nous retrouvons, nous, comme chaque semaine, sur Kanal Austral. Lé bon, alé, au revoir. Bonsoir à tous. Ben, écoute, nou souhaite vraiment azot une très bonne soirée et merci à Jean-Claude, nou la très bien manzé. Un gros big up à Kanal Austral parce que franchement, cette soirée, lé mémorable, lé très sociable. Nou la beaucoup apprécié, nou la bien manzé. Merci à sèt la fé kui. Moi aussi en partie, mais remercie à moi aussi, hein. Et grand merci à Jean-Claude. Gros big up azot, Kanal Austral. Bisous.